bach crap. Yn recordio dwi'n meddwl, dwi'n gwybod sy'n ei reit y top neu yma. Arno fo, dwi'n rhedeg yn oce, amser well na sos dwytha. Gan i weld. Mae dyn nhw'n 3 Peaks Cymru heddiw. Yna criw wedi bod yn gwneud pen y fan Cadar Idris a Wyddfa. Lle yna llwyth fel o'r llwybr a eisiau gychwyn 16 ydyn. Siwr eithaf ond y brysyrach yn ystod dod. Anyway. 7 wrth ar ras o 26. Felly'r 5. Cyrra top yn 15. Sy'n reit da. Stopio gynnau i ffilmio ddo. Dwi'n gwneud gwynt y pastach yn efo'r eisiau ystod. Gwyneb yn oer. Mae'r tywydd yn terfynol. Rai fi. Ôl ar y copa, oedd y gwynt wedi greu. Yna fod yn mynd lawr ran. Bach yn Niwl. Ond rhedeg efo'r gwynt fyny. Ddim yn drwg, rhedeg lawr ran.